Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Musi Channel. Kali ini Musi Channel kontennya ada di Polres. Jadi di sini banyak sekali orang-orang yang berburu oleh ataupun basuri ya. Tuh pada nungguin semuanya, rame. Kita di sini nanti kita bakalan ngoyot juga. Kita tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi di sini ada bus double decker Rosalia Indah. Apa tadi ya? Netherite ya? Wah, ya bener. Mantap. Ini buat short. Matiin buat short. Gimana? Di sini ada bus TVD. Kembali lagi. Mantap. Ada bus lagi. Scania Premium Pastar ya. Mantap. Ada bus Sinar Jaya SR2. Ada bus MPM. Ada bus ANS Al Ikhlas.
Ada bus BM 048. Ada bus Palala. Langsung dimatiin. BM 08 berapa itu? 89 bukan sih? Oh enggak, BM 044. SR2 guys. Ada bus Sumber Alam ya. Bus Sinar Jaya SR2. Ada bus Sumber Alam Arjuna. Wow, disambut lagi dengan AM40. Wow, sambut lagi. Apa lagi? Kintrans. Ada bus Gunung Harta. Tumben gak ada Basuri. Ada bus Agramas AM42. Ada bus Efisiensi dan tuh ada Kalingga Jaya. Ini Basuri guys. Ada bus Rosalia Indah. Apa ini SR2 kan?
Ada bus lagi nih. Weh, keren, strobonya banyak banget, bonekanya juga, wah keren. SC034. Ada bus Sinar Jaya SR2. Ada bus apa nih? Rev. Ada bus Garuda Mas. Sain Sie